When your Palagi translator speaks Samoan better than you. My name is Jimmy. I'm from the mainland. This is my first time in American Samoa. E feel lolo lau fa Samoa. Yeah? A little bit. Little bit fa Samoa? Huh? Wait. I have a translator. Let me get my translator. He'll tell you what I'm trying to say in Samoan. Okay? I'll be right back. Okay. So this is my translator. Oi, ja, maros vai fua. Ja, zalofa. Zalofa lava. Oro oingo o yerunia. Ja, ora so ngai. O wa ole fa fa li kana a Jimmy. Kusa o Jimmy, ele no fa Samoa. Le kai. O ole fa li mo fa pe Tanzania. Ili mo na fa Samoa. What you say, Oos? Sorry, Jimmy. Vai. O koi piso manomo. Qua để lấy cái va sa mồi ở đi chơi mi ở, thế mấy cái sao vậy? Ja, o piso mai Amerika. O sa mo le kai sa o la kiki ai o mafo mai le kele o la mari Amerika. Ja, o fel lolo mai la o mio ke mi ngai ni mo. Seki mai. Ôi, mà đâu đó. À pha phê ra kamare o Jimmy. Oi, ara o kamane o Jimmy. Mai mafo nga kai ni. Ke lo, o le whanga whainanga le so, a le masu nui whunga le. You cannot fly. Ele no se pau pau. Sao? What you say, Oos? Jimmy, bye. Just laugh. Just keep laughing. Just keep smiling. Just laugh. Vậy đó còn monkey. Monkey. What's that mean? This is